Awal bismillah pemuka bicara, rahmati pohon dari yang esa. Terima kasih Tuan pengacara, izinkan hamba mula bicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai kawan-kawan, nama saya Muhammad Ikram Baharudin Syah. Umur saya 9 tahun. Saya bersekolah agama di KJ Pakak-Pakak, Kota Belud, Sabah. Kisah yang akan saya ceritakan pada hari ini, kisah Nabi Nuh alaihissalam ditelan ikan Nun. Kawan-kawan, Nabi Nuh alaihissalam diutus untuk menyampaikan dakwah kepada kaum Nuh supaya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun, setelah beberapa tahun berdakwah, hanya 2 orang saja menerima dakwah baginda, yaitu Rubil dan Tanu. Rubil seorang alim dan bijaksana, manakala Tanu pula seorang yang tenang dan sederhana. Kawan-kawan, Nabi Nuh alaihissalam pun berlayar dengan menaiki kapal yang dipenuhi penumpang dan barang. Hal ini digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Asy-Syafa'ah ayat 140. Iz abaqa ilal fulkil masyun. Yang bermaksud, ingatlah ketika dia lari keluar kapal yang penuh muatan. Baginda menumpang kapal pedagang, membawa diri ke rantau orang. Malangnya laut bergelombang, hampir karam di tengah lautan. Tiba-tiba datang angin yang kencang. Ribut badai datang melanda. Ombak besar bergelora di tengah-tengah lautan. Nakoda kapal telah membuat keputusan, barang siapa namanya akan terpilih semasa pengundian, dia harus terjun ke lautan. Kawan-kawan, setelah 3 kali proses pengundian, nama Nabi Nuh alaihissalam tetap terpilih. Dan dengan akur dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala, Nabi Nuh alaihissalam pun terjun ke lautan. Untuk pengetahuan kawan-kawan, Nabi Nuh alaihissalam berada di dalam pertikan Nuh itu selama 40 hari 40 malam. Semasa berada di dalam pertikan Nuh itu, Nabi Nuh alaihissalam tidak putus-putus berdoa untuk meminta pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala untuk mengampuni dosa-dosanya. Doa baginda telah disebut dalam surah Al-Anbiya ayat 87. Allah ilaha anta subhanaka inni kuntum minadh dhalimin. Yang bermaksud, kawan-kawan, maksudnya tiada Tuhan yang berhak disembah selain Engkau, ya Allah yang Maha Suci. Sesungguhnya aku termasuk orang-orang yang zalim. Akhirnya doa baginda telah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah Subhanahu wa taala mengilhamkan Nun itu untuk memuntahkan baginda di tepi pantai. Maka terkeluarlah baginda dalam perut ikan Nun itu dan terdampar di tepi pantai dalam keadaan yang lemah dan uzur. Setelah bertenaga dan segar, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Nabi Nuh alaihissalam untuk kembali kepada kaum Nuh yang telah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Baiklah kawan-kawan, sebelum saya mengakhiri cerita ini, saya akan menyimpulkan pengajaran dalam kisah Nabi Nuh alaihissalam. Kita hendaklah berusaha dengan tekun dan gigih, mesti tanpa mengenal erti putus asa. Sekian dahulu ceritaku, kisah Nabi pilihan yang 1. Di lain lembaran bertemu daku. Kumohon undur diri dahulu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.